Asosiasaun Defisiente Timor-Leste husu ba Ministériu Solidariedade Sosiál atu labele halo diskriminasaun hasoru ema ho defisiénsia, hodi hapara subsídiu ba defisiente ne'ebé hetan ona servisu. Asesór asuntu defisiénsia iha Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste, Gaspar Afonso, hato'o lamentasaun ne'e ba Komisaun A Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu lei no justisa, inklui Komisaun F trata asuntu seguransa sosiál, kona-ba subsídiu ne'ebé Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun hapara ba ema ho defisiénsia ne'ebé hetan ona servisu. Gaspar Afonso husu atu Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun labele halo diskriminasaun, tanba sira ne'ebé servisu ona ne'e nafatin hetan seguransa sosiál. Ida-ne'e nafatin asesu ne'e iguál ne'e ne'ebé. Artigu 16 dehan ema hotu-hotu hanesan iha lei nia oin. Tratamentu ne'e la haree ba rasa, kór, étniku, fíziku, mentál. Sama-sama, ami defisiénsia foin uza ami-nia kapasidade ne'ebé mak natoon ami servisu. Depois trava tan ida-ne'e, ne'e razaun saida? Fó nia razaun. Derrepente dekretu-lei ida-ne'e mosu de'it, ne'e husu ami-nia hanoin, ida-ne'e mak ami lamenta. Dekretu-lei númeru hira? Númeru 8 2024. Ne'ebé aprova iha Konsellu Ministru 10 de janeiro, promulga husi Prezidente da Repúblika 20 de janeiro. Klaru. Ne'e, ba husi ministra. No, ami mós hakarak atu be. Enkuantu portavós ADTL, Joãozito de Jesus, afirma, ema ho defisiénsia sira preokupa ho dekretu-lei númeru 8/2024, kona-ba subsídiu ba ferik-katuas, ne'ebé daudaun ne'e nafatin de'it no la iha mudansa. Tuir loloos subsídiu ne'e bele akomoda sira hodi sosa sira-nia fasilidade defisiénsia nian, no liuhusi subsídiu ne'e ajuda sira sosa nesesidade adisionál hirak seluk. Hato'o ami-nia lamentasoens maka dekretu-lei ida-ne'e, númeru 8/2024 ne'e, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun halo tiha lei ida-ne'e, halo alterasaun, maibé la, pelumenus ami-nia preokupasaun sira ne'ebé mak anteriór ami hato'o tiha. Ezemplu ida maka tenke halakon tiha liafuan invalidez ne'e. Uza de'it mak liafuan ema ho defisiénsia. Ita iha artigu 21, ne'e mak iha artigu 21, oh, deskulpa, iha Konstituisaun RDTL hakerek no mós katak ema ho defisiénsia. Agora, ita hakarak mai iha dekretu-lei ne'e, ita hakerek fali invalidez. Ida-ne'e ami-nia lamentasaun ida. Enkuantu Prezidente Komisaun A Parlamentu Nasionál, Patrocínio Fernandes dehan, ADTL hasoru malu ho membru Komisaun A ho Komisaun F, hodi haree kona-ba dekretu-lei númeru 8/2024, ne'ebé Ministériu Solidariedade Sosiál hapara subsídiu ba defisiente sira ne'ebé hetan ona servisu. Númeru 8 2024, iha sersaun ruma ne'ebá. Ami mós seidauk hatene loloos, seidauk hatene loloos. Mas, de facto, sira preokupa katak iha defisiente balu maka parese dekretu ne'e la fó ona direitu ba sira atu simu subsídiu ne'e, tanba razaun ne'e sira servisu ona fatin balu dari, tabem instituisaun públika mak ne'ebá, instituisaun privadu, sira servisu privadu, talvés husi ida-ne'e. Ne'e mak sira mai hato'o hela sira-nia preokupasaun ne'e, sira sente ladún konfortavel, ladún sente, sira sente katak, ha'u seidauk bele dehan katak ne'e hanesan diskriminadu ka lae, mas sira sente lamenta ho situasaun ne'e, mak mai hato'o hela. Ne'ebé ohin Parlamentu Nasionál, Prezidente Komisaun F mós lai, Komisaun F mós lai. Ami hanoin hela katak, depois, iha tempu badak maka sei konvida fali sira, ao mesmo tempo, sira konvida mós governu, liuliu Ministériu Tutela, para atu bele rona sira-nia hanoin, preokupasaun ba sira. Tuir loloos, Ministériu Solidariedade Sosiál halo konsultasaun no esklaresimentu katak ema ho defisiénsia ida sai funsionáriu ho saláriu dolar 500 nian labele simu subsídiu, no saláriu dolar 500 mai kraik bele simu. Nia konsidera subsídiu ba ema ho defisiénsia ne'ebé kada fulan simu dolar 60, kompara ho membru governu no Parlamentu Nasionál ne'ebé simu subsídiu oioin. Boot liu fali defisiénsia sira-nian, karik atu hapara subsídiu tenke hapara ho hanesan. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.